Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Mɛni ji wɔŋ? Wɔŋ ji bɔfoi. Ejaakɛ kɛji wɔŋ ji bɔfoi lɛ, esa ko yi nɔ lɛ nɛkɛ sane nɛɛ akɛ, ekɛɛ etsɛ bɔfoi lɛ fɛɛ kɛ kpee, etsɛ wɔji lɛ fɛɛ kɛ kpee. Ni ekɛɛ amɛ akɛ nyɛyaa, ni nyɛwa amɛ ni bɛ eko. Ŋmɛnɛ be nɛɛ wɔŋ ko, wɔŋ ko bɛ ni yɛ je lɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ yabu ekuntaa ehɔɔ kpee. Mɛi pii nuuu shishi. Kɛji osɔfo yabo wɔ toi, amɛkɛ wɔ fɛɛ yatsa yaa. Wɔbaafee mli akɛ wɔmaŋ Ghana, etee hiɛ. Ejaakɛ maŋ ko, maŋ ko hu bɛ ni psychic bɛ mli. What is the meaning of psychic? Psychic lɛ jemawɔji yɛ mli. Osɔfo yɛ mli. Mɛi ni foɔ kɔtia, mɛi pii yɛ mli. Hewɔ kɛ efee wɔ nitsumɔ, akabu lɛ akɛ nitsumɔ gbonyo ko. Jeee nitsumɔ gbonyo. Wɔha Ghana maŋ ena nɔyaa kɛ shwelemɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni Ghana yaafee lɛ, ni eya. Yoo, ntsɛ, wɔle akɛ kɛ eba lɛ ŋmaadumɔ mli, sane wɛ, ayɛ mɛi titri abɔ ni adɔŋ nɛkɛ ŋmaa nɛɛ, adɔŋ wɔ kwa ko ya adɔŋ wa, mɛni ji wɔkpɛtamɔ, nɛkɛ ŋmaadumɔ. Ŋmaadumɔ, no na ni wɔfo lɛ fɛɛ, aloo jemawɔji lɛ too fɛɛ, jɛ ŋɔɔ ni amɛbu akɔntaa fɛɛ. Ba, amɛkɛ nii kpakpa baakpeleke shi. Ŋkɛɛ akɛ nii kpakpa kpeleke shi, okwaafoi naa he sɛɛ. Wolɛimɛi naa he sɛɛ. Driverfoi naa he sɛɛ. Even mɛi ni hɔɔ nii tete po naa sɛɛ. Ejaakɛ amɛkɛ nii kpakpa kpeleke shi. Yoo, kɛ wɔbaawie, wɔbaakɛɛ akɛ, wɔkɛbi kuma, aba kuma. Ŋmɛnɛ ni Sakumɔ to ŋmaa nɛɛ, ŋmaa nɛɛ. Wɔnyɛmimɛi Ablekuma bii nɛɛ, mɛni shɛɛ wiemɔ lɛ kaa? Ŋkɛɛ amɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ maŋ kusum yɛ mli. Kɛ ohiɛ kpa omaŋ bɛlɛ nɔ, olaajeɔ yɛ jara. Hewɔ be ni wɔbuɔ amɛ nɔ, amɛ amɛbuɔ nɔ nakai. Ni sɔŋ kɛ tɔmɔ akabashwie amɛ. Shi kɛ efee nyɛkwɛa, mɔ fɛɛ mɔ ni baakɛɛ ebuuu ŋmaadumɔ, nakai mɔ kɛ adu ŋmaa ta naa faa ta, ehe fiɔ lɛ. Ejaakɛ jeee wɔ wɔsumɔɔ, shi Okpeleje sumɔɔ. Shi mɛni lɛ bo ofainɛ nɔ ko shi. Migbɛi ji Numo Ɔmfamfi, the Lucifer himself, in bracket, Satan. Ga fɛɛ agbafoɔ. Tsɛ. Ani adu, Ga traditional African ni mashi. Wɔsumɔɔɔ ni wɔkɛ mɔ ko ana. Wɔsumɔɔɔ wɔkɛ sɔlemɔ ko ana. Wɔsumɔɔɔ wɔkɛ Muslim ana. Mɔ fɛɛ mɔ bɔ mɔdɛŋ ni eye mɔ kusum lɛ nɔ. Ejaakɛ maŋ fɛɛ maŋ kusum yɛ jɛi. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ kɛ etee maŋ, akɛ afee kusum ko, loo awo shi ko amɛyeɔ nɔ. Wɔle nɔ ni wɔ ni kɛ shɛ wɔnɔ, amɛyeee nɔ, shi afi nɛɛ, mɔ osumɔɔ ji, osumɔɔ ji obaaye. Ejaakɛ wɔnii, wɔshi ekɛɛ, wɔbaafee sure, wɔ task force, ni kɛtsɔ nɛɛ nɔ lɛ hu, wɔnyɛmimɛi hu ekomɛi, kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ, amɛsumɔɔ ni amɛkɛ take advantage, ni atsuko amɛ, ni amɛkɛ amɛ ewo mli. Enɛ hewɔ wɔkɛ security committee fɛɛ kpe. Mɔ fɛɛ mɔ baafee nɔ ko tamɔ nakai, wɔbaana ni akɛ lɛ a-set example. Bɔ ni afee ejaakɛ wɔduŋ ŋmaa, wɔfee kusum ni akɛju maŋ nii, ni ekɛfee nii ashishiumɔ. No hewɔ Ga Traditional Council ta shi ni a-form task force. Wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni baaba, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni naa baawo lɛ, akɛbaaba Ga Traditional Council, ni abaabo summons, kɛ agbe kusum lɛ naa, no hewɔ wɔbaa-face tsɛmɛi. Wɔ nɔ yɔɔ mli pɛ ji, wɔsɔlemɔ ji, maŋ nɛɛ wɔduɔ nɛɛ, Nyɔŋmɔ ana wɔ. Bɔ ni afee ni shi ajɔ ni maŋ akwɛ, ena wɔ ŋshɔ mli, ni ana loo, ni wɔkɛye Hɔmɔwɔ, ena wɔ kowe mli, be ni be baashɛ, wɔ ni kɛ fɛɛ akwɛ, ni toiŋjɔlɛ kɛ nɔyaa, kɛ ekomefeemɔ aba Ga-Dangme mli. Kɛtsɔ enɛ nɔ, masumɔ ni mawie nɔ ko fioo. Ni sɛɛ nɛɛ, efeɔ akɛ wɔna yɛ social media akɛ wɔŋtsɛ ko ni akɛtsɛɔ lɛ Awo Italy, ebata shi, ebajɛ Ga-Dangme wulɔmɔ. Kɛ akɛɛ Ga-Dangme wulɔmɔ lɛ, kɛ ojɛ wulɔmɔ ko, ojɛ wulɔmɔ fɛɛ. Ni yɛ Ga kusum mli lɛ, wɔyei lɛ, amɛtsɛmɛi ji wulɔmɔ. Mi, minaa ni fɔ mi lɛ, wɔŋtsɛ ni. Mitsɛkwɛ, wɔŋtsɛ ni, ni ji Atsɛ Akwa. Minyɛmi yoo, wɔŋtsɛ ni, ni ji Kwale Fire. Wɔ mi lɛ, wɔdiɛŋtsɛmɛi tsɔse mi, ni mina mile akɛ, wɔyei fɛɛ wɔyei amɛtsɛmɛi ji wulɔmɔ. Wɔ kɛ wulɔmɔ ko je gbɛ ko nɔ ni ejaaa, ni bo wɔyoo lɛ, ona ni egbɔ naa, otsi ebɛŋkɛ lɛ. Shi obata shi yɛ social media, taflatsɛ, taflatsɛ, obaawie bɔ ni esaaa. Tamɔ mɔ ko ni atsɔseko, tamɔ mɔ ko ni akɛtee kpeleke mɔ ni atsɔse bo. Kɛ akɛ amɛtee kpeleke mɔ ni atsɔse amɛ, ni atsɔɔ amɛ krikɛdɛkɛ, ni aha ni amɛna amɛle akɛ amɛtsɛmɛi nɛ. Moreover po lɛ, bo mɔ ni oyɔɔ po diɛŋtsɛ, jeee Kpele wɔŋtsɛ ji bo lɛ, jeee Akɔŋ wɔŋtsɛ ji bo lɛ, jeee Oti wɔŋtsɛ ji bo. Tsofa wɔŋtsɛ ji bo. Obɛ hewalɛ yɛ wulɔmɔ ko nɔ. Shi moŋ nɔ ni misumɔɔ majumɔ Ga-Dangme wulɔmɔ fɛɛ naa ni makɛɛ akɛ, lɛ Awo Italy lɛ, wɔha lɛ kɛta Sohaa. Tamɔ, mikɛ wɔyoo onukpai komɛi ni akɛ lɛ awie, ekɛɛ ebaaba mishia, wɔtaoɔ lɛ wɔshia, mitaoɔ lɛ mishia. Enɛ ata, ni awie kɛshi wulɔmɔ lɛ, eyata jɛi ni e-apologize. No lɛ kɛjɛ nakai lɛ, wɔkɛ lɛ yɛ eko kɛ mɔ. Etswa ni omanye aba. Asafo, nɔ fɛɛ nɔ. Thank you. Ehiŋmɛi, wɔ wɔyei, wɔ wɔhii, agbaafoi. Bɔ ni Nii Ga, Nii Gbese, Nii Asere yɛ jɛi nɛ. Kɛkɛ lɛɛlɛŋ, amɛtsu amɛŋmɔɔ mli lɛ, anɔkwasɛm, eyakɔ amɛ. No hewɔ, esa amɛkɔ amɛ flo. Amɛmli, amɛhiɛ amɛbii etɛ, etɛ, ejwɛ, ejwɛ, etɛ, kɛ minerals hu etɛ, kɛ nɔ dãatɔ enyɔ, kɛ nɔ ŋlɛ. Bɔ ni afee, bɔ ni afee, lɛɛlɛŋ mɛi baawa lɛ ni afee kusum oo. Ni enɛ ko tsu amɛnaa nu oo. Bɔ ni Nii Ga, Nii Gbese, Nii Asere yɛ gbɛ nɛɛ ee. Enɔ dãa do nɛɛ ee. Chale, nyɛkaya hiɛ, nyɛkaya hiɛ, nyɛ, oh, chale, chale. Bɔsu, kpɔmɔ sɛɛ. Yɛ Ga fɛɛ, the highest priest of the Ga State. Mɔ ko mɔ ko nyɛŋ eshɛ lɛ aye gbɔ. Wɔkɛ Aduma pɛ, the Aduma yɛ Ga, Tɛte kɛ Tɛtɛ. Dani obi yɛ fɛɛ anyiɛ sɛɛ, mɔ abaadu, ekɛ eye emuu. Ejaakɛ kɛ nyɛkwɛ wɔsɛɛ bɔ kɛ blɔ kpɔŋ koko ni yɛ, no ni afi yɔɔ, ni ewala yɔɔ. Wɔ ŋmɛnɛ, Nuumo Sakumɔ kɛ wɔtsɛ fɛɛ kɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ akɛ Aduma. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ ni ji hoo hoofeemɔ, ŋmɛnɛ atsi hoofeemɔ. Wɔbɛ hoofeemɔ yɛ eko eko dɔŋŋ. Wɔkpa fai, klɛŋklɛŋ wɔkɛha wɔnyɛmimɛi Awusamɛi ni wɔkɛ amɛ jaa jamɔ kome lɛ. Amɛnuɔ wɔshishi, wɔ wɔnuɔ amɛshishi. Wɔle akɛ kɛ atsɛ azan, atsɛɛɛ yɛ maŋ mli. Obaanyɛ obo, mɔ fɛɛ mɔ he ni eyɔɔ, ebaate shi. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, amɛkɛ mic ewo mli. Ehaa ni wɔkusum lɛ, mɛi wieɔ kɛshiɔ sɛɛ. Ehaa sɔlemɔbii lɛ ni wɔgbala amɛtoi lɛ, amɛwieɔ kɛshiɔ sɛɛ. Wɔmiikpa Chief Imam fai, kɛ mɛi krokomɛi fɛɛ fai akɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, wɔkusum ni wɔfeɔ, amɛŋɔ fɛɛ ni amɛkɛke wɔ. Koni eba lɛ akɛ, amɛkɛ bo aha Sakumɔ kɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ kusum fɛɛ ni efee. No sɛɛ, wɔmiikɛɛ wɔbii, ni ji wɔbii ni yɛ phone nɛɛ, phone yɔɔ nɛɛ egbɔ, ekomɛi tswaa lala, amɛkɛ ekomɛi shwɛɔ, efeɔ nibii srɔtoi. Wɔkɛɛko akɛ wɔgbe amɛ miishɛɛ. Shi moŋ amɛkɛ woo kɛ bulɛ aha kusum lɛ ni afee ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, koni amɛye kusum lɛ nɔ. Etsɛŋ tsɔ, amɛmiishɛɛ baaba. Wɔkɛ amɛ bu, ni wɔkɛ amɛ asɔle, ni wɔba amɛ, ni wɔha amɛ wala. Enɛ ji kusum ko ni tsii, no ji nɔ ni nyiɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, ni ehaa ni Ga fɛɛ naa wala, ehaa Okuafo lɛ nidumɔ baa, ehaa jarayelilɔi jara baa, ehaa osɔfoi kɛ wolɛi kɛ anutsɔi fɛɛ yaa hiɛ. Hewɔ kɛji okɛɛ obuuu kusum nɛɛ, belɛ bo diɛŋtsɛ ofo owala nɔ. Hewɔ wɔmiikpa Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai akɛ, Nuumo Sakumɔ edu, edu aha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ. Jeee Ga pɛ, akrowai, krowai fɛɛ ni tsa nɔ ni efeɔ Ga, adu ŋmaa. Kɛjɛ biɛ, kɛyashi, kɛyagbe Doblo, kɛya biɛ, adu ŋmaa yɛ akrowai fɛɛ. Hewɔ wɔmiikpa fai yɛ heshibaa mli. Omɔ ni obaatɔ yɛ akrowa nɔ, bɛ akrowabii yɛ hegbɛ ni amɛkɛ bo yeɔ. Hewɔ adu ŋmaa, hewɔ wɔhoofeemɔ sɛɛ fɛɛ afo. Wɔbi sɔlemɔ kɛ kafomɔ kɛ wala akɛ be kukuoo ni yɔɔ mli, kɛyashi on the 4th June lɛ, ni abaaye Odada, wɔ fɛɛ wɔkɛ wala he kɛ ninamɔ he kɛ nibii krokomɛi ate shi, ni afee wɔ gbɛjianɔtoo eha wɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, adafi fioo ni wɔyɔɔ ni wɔkɛhaa ni, ni eya mɔ fɛɛ mɔ toi. Sɔlemɔbii lɛ hu, mitsɛko nyɛ gbɛi, shi wɔmiikpa fai akɛ buulu yɛ jɛi. Kɛ okɛɛ oja Nyɔŋmɔ, ni okase nii yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli lɛ, esa ni okɛ woo kɛ bulɛ aha mla. Ni kɛ otee ŋmalɛ mli po diɛŋtsɛ, ŋmalɛ mli tsɔɔ wɔ akɛ shi kusum fɛɛ yɛ ŋmalɛ mli. Hewɔ kɛ okɛɛ obuuu, ni obaate shi oshi lɛ, belɛ kɛ wɔmɔ bo, ni akɛ bo ba shia nɛɛ mli, aloo akɛ bo tee Ga Traditional Council lɛ, toi ni ji toi lɛ, abaagbala bo. Ni efeɔ mi akɛ, jeee ni wɔtaoɔ nyɛ shika, shi bo ogbo toi, ni akɛ toigbalamɔ nii baashwie ohiɛ. Obaahe too, obaahe klalo, obaahe wuo, obaahe nibii, abaafã nii bo. Wɔ jeee ni afee lɛ kɛkɛ. Wɔmiikpa fai, nyɛbua wɔkusum lɛ, koni gbɔi ni baafata wɔ, wɔnyɛmimɛi, ni amɛna akɛ wɔyɛ kusum krɛdɛɛ ko ni wɔfeɔ. Ni ekɛ omanye ba eha wɔ fɛɛ. Tɛte kɛ Tɛtɛ, enɛ shɛɛ fioo ni yɔɔ, ni kɛha nyɛ nɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Asante sro, Anlo sro. Asante sro, Anlo sro. Baafu dodo. Baafu, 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 baafu. Baafu dodo. Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛɛ nyɛyawo lɛ awo bo shi, wo bo, wo bo shi.